Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр дидинтӕ сывӕрдтой фыццаг минӕвар Магкоты Зурабы цырты раз. Хуссар Ирыстоны делегацийы президенты сӕргълӕудӕй хайад исынц 270 азы фыццаг ирон минӕварады юбилейон мадзӕлтты. Нӕ республикӕйы делегацийы президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй хайад исы Уӕрӕсейы империйы фыццаг ирон минӕварад бакӕныныл 270 азы сыххӕсты цытӕн мадзӕлтты. Санкт-Петербургмӕ цӕугӕйӕ президент ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр дидинтӕ сывӕрдтой нӕ минӕварады фыццаг сӕргълӕууӕг Магкаты Зурабы цырты раз. Монумент ӕвӕрд ис Дӕллаг Зӕрӕмӕджы. Уӕрӕсейы цӕгаттаг столицӕмӕ ныццӕугӕйӕ нӕ делегацийы уӕнгтӕ фыццаг рады бацыдысты ӕмӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой 2007 азы Беслӕны трагедийы амӕттӕгты номыл уым цы цырт ӕвӕрд ӕрцыд, уый размӕ. Трагедийы амӕттӕгты ном ссардтой Цӕгат Ирыстоны делегацийы минӕвӕрттӕ дӕр хицауады сӕрдар Алексей Мачневы сӕргълӕудӕй. Бибылты Анатолий ӕмӕ ма нӕ делегацийы уӕнгтӕ бацыдысты Мады Майрӕмы аргъуанмӕ дӕр. Уый фӕстӕ уазджытӕн арӕзт ӕрцыд экскурси Ленинграды блокадӕйы ӕмӕ хъахъхъӕнынады паддзахадон мемориалон музейы. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн экскурси сарӕзта музейы директор Елена Лезик. Ацы музей арӕзт ӕрцыд 1944 азы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы. Ӕвӕрд дзы ис блокадӕйы рӕстӕджы горӕты цардӕй экспозицитӕ. Экспонатты хсӕн ис нывистытӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ, блокадӕйы чи бахауд, уыцы адӕмы боныгтӕ, хъахъхъӕнджыты ӕхсӕнгарзтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Музей ӕвдисы хӕсты иумӕйаг истори. Бибылты Анатолий къухфыст ныууагъта цытджын уазджыты чиныджы. Президент банысан кодта музейы кусджыты стыр архайд. Уыдон фӕрцы абон фенӕн ис хӕсты фӕстиуджытӕ ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн уыдзӕн цӕвиттоны хуызы хӕст цӕмӕ ркӕны, уый. Музейы ма Бибылты Анатолий сӕвӕрдта дидинтӕ Ленинграды блокадӕйы адӕмы номарынӕн. Афтӕ ма йӕ балцы фӕлгӕтты Бибылты Анатолий радта уӕрӕх интервью Санкт-Петербурджы телеканалты сӕ иуӕн, цыран ӕрдзырдта ирон адӕмӕн ацы стыр нысаниуӕгджын цауы фӕдыл. Ну, в первую очередь, это познакомить Санкт-Петербург с культурой Осетии, познакомить с традициями Осетии, показать выставку наших художников, рассказать те раскопки, которые в разные времена проходили на территории Южной Осетии. Это и кубанская культура, это крийская культура, это и концерт с участием танцевальной группы Осетии. То есть, на самом деле, программа очень разнообразная. И, конечно, я уверен, что петербуржцам будет интересно, что посмотреть, что увидеть. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолийы номыл администрацимӕ ӕрвылбон дӕр цӕрджытӕй бацӕуы куырдиӕттӕ. Уый фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Родион сарӕзта брифинг. Бӕстондӕрӕй Кокойты Анжела ӕрмӕджы. Президенты администрацийы адӕмы куырдиӕттимӕ кусыны управленийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Родион брифингы рӕстӕджы журналисттӕн радзырдта сӕ куысты фӕдыл. Ӕрвылбон дӕр президенты номыл бацӕуы бирӕ куырдиӕттӕ. Уыдон фыццаджыдӕр сты тыхст адӕмӕй, сӕ фылдӕр президентмӕ ӕххуысмӕ бахаты, цӕмӕй сын баххуыс кӕна сӕ хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕнын, куысты бынӕттӕ сифтонг кӕнын, медицинон ӕххуысы нысанӕн сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын ӕмӕ бирӕ алыхуызон куырдиӕттимӕ. 2017 ӕмӕ 2011 азмӕ бирӕ куырдиӕттӕ балӕвӕрд ӕрцыд Бибылты Анатолийы номыл. Ацы азау куыст цӕуы 2017 азы цы куырдиӕттӕ райстӕуыд, уыдоныл. Уый фӕстӕ та 2010 азы ӕмӕ 2011 азы куырдиӕттыл. Фӕлӕ Гӕджиты Родион куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куырдиӕттӕ чи ныффыссы, уыдоны хсӕн вӕййы ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм сӕвзӕргӕ уавӕры фӕстиуӕгӕн куырдиӕттӕ фӕраздӕр кӕнынц. 17 года заняты шалме фауие. Намона фесты. Намона фесты. Я вам дополнительно Это только кровля? Только кровля? Нет, почему? И восстановление. А это кровля там уже база 129. Эти 129 кровель до Нового года, в крайнем случае начала до апреля, они будут все сданы. Но это абсолютно не значит, что если, допустим, оказалось, что кто-то из этих заявителей в обращениях оказалось, что действительно находится в очень тяжелом состоянии, где некуда. Я вас уверяю, президент решит однозначно в положительную сторону. Адӕмӕн сӕ сӕвзӕргӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ фыццаг рады дӕр хъуамӕ фӕкӕсой ӕмбӕлон инстанциты кусджытӕ. Фӕлӕ фылдӕр хатт ацы куыстуӕтты фарст скъуыддзаг куы нӕ рцӕуы, уӕд цӕрджыты бахъӕуы президентмӕ бахатын. Приходит человек, письменное заявление поставили конкретному руководителю, а на него ответа нету. Что делать дальше? Кому идти? Гаранту Конституции. Да, правильно, по всей логике, да. Президентӕн йӕхимӕ фембӕлын ӕмӕ йӕ проблемӕйы тыххӕй радзурыны нысанӕн адӕм фӕагурынц алы уавӕртӕ дӕр. Гӕджиты Родион куыд загъта, афтӕмӕй сӕ куыст райдайы райсомы 7 сахатыл. Кӕд сӕумӕрайсом вӕййы, уӕддӕр адӕм вӕййынц хицауады хӕдзары раз ӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц президентмӕ, цӕмӕй йыл фембӕлой йӕ куысты раз. Люди приходят утром, приезжают со всех районов, с Къуайса, с одного, ждут президента. То есть, может быть, это немножко спонтанно организованный прием, да, но это прием, где человек, занятый государственными делами, находит все-таки время, моменты пообщаться с гражданами, принять их и так далее. Президент йӕ хъус ӕрдары алы фарстмӕ дӕр ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕ архайы алкӕмӕн дӕр баххуыс кӕныныл. Куырдиӕтты хсӕн вӕййы ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ сӕ гӕнӕн вӕййы сӕхи фӕрӕзтӕй балхӕнын. Президенты ӕрдыгӕй стыр ӕххуыс цӕуы спортсментӕн сӕ балцы рӕстӕджы сахъатджынтӕн, иууыл тыхстдӕр адӕмыл нымад чи рцыд, уыдонӕн фидынц сӕ фатерты хцатӕ, коммуналон лӕггӕдтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕххуыстӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм ноябры фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнрегионалон ерыстӕ. Хатт дзы райсдзӕн 200 адӕймагӕй фылдӕр алы карӕнтӕ дӕр. Фыццӕгтӕ 2007, 2007 азыккӕттӕ, дыккӕгтӕ 2009, 2010 ӕмӕ ӕртыккӕгтӕ та уыдонӕй кӕстӕрдӕртӕ. Алы командӕйы дӕр уыдзӕн 12 адӕймаджы. Хуссар Ирыстонӕй дзы хайад райсдзӕн дыууӕ командӕйы. Межрегиональные соревнования проходят у нас впервые. В предыдущие годы мы проводили соревнования, наш открытый республиканский турнир. Турнир, я думаю, что получится у нас и красивый, и праздничный, и хорошие результаты покажут в том числе и наши цхинвальские ребята. Горӕт Цхинвалы цы цад ис, уый бирӕтӕн у сӕ уарзон фӕлладуадзӕн бынат. Цалдӕр азы размӕ дзы горӕты администраци сӕвӕрдта фӕхсбандӕттӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн бынӕттӕ, спортивон фӕзуӕттӕ, фӕлӕ уыцы хъуыддаг алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Бирӕтӕ уӕлдай хатт равдыстой се нӕхъомылдзинад, райдыдтой сӕ пырх ӕмӕ цъӕл кӕнын. Сӕ нӕуӕг ахастӕй стыр ӕнӕразыдзинад сӕвзӕрын кодтой адӕммӕ дӕр. Бон цалдӕр фылдӕр хъуамӕ стӕм, иууылдӕр зӕрӕдтӕ, фылдӕр хъуамӕ стӕм адӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ хъуыддаг ныма цъусгай-цъусгай ныма урноты сӕйдта уӕле айдта цъӕл кӕнын, сай дӕлӕ дӕлӕ уӕле сӕ лофтеттӕ хӕссӕнгод никӕмӕ уыди. Стӕй сын сӕ фӕрстӕ райдыдтой цъӕл кӕнын. Дӕлӕ сӕ хонут, йен та урнот сӕхи цъӕл кӕнын. Хуыцау уынут уӕхӕдӕг. Уӕлӕ ма уым дӕр ацъӕл кодтой, уӕлӕ федтат уым бандӕтӕ. Ортӕ уым дӕр ацъӕл, уымӕй сарӕзтой. Дола уым дӕр раппӕрстой, уым дӕр болтытӕ бакодтой. Дола кӕм бадынц дыууӕйы дӕр, уым дӕр болтытӕ ис мӕм, ме ндӕр мӕм ис, мӕ сӕ бакодтой. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.